Asante kwa makofi. Itemine rya kugashirithia na ukinyaniria kioneki gya Vision 2030 riu President Uhuru Kenyatta ni amurite murugamiriri wa kabuni ya Safaricom niwe Bob Colimo, murugamiriri wa kabuni ya Isuzu East Africa niwe Rita Kavashe, murugamiriri wa fegi ya KCB Joshua Oigara hamwe nagi mari ameba a bodi ino. Paul Otuoma uria wari mubunge wa Funyula na munini wa muikaririgeto wa kiama kia ODM na muhuraniri wa giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Busia ni amuritwo ta muikaririgeto wa bodi ya wendia wa indo cia thirikari kuri muingi. Kwa muro wa Paul Otuoma gukite riri thirikari ya Jubilee ironekana gucokeria guoko aria mamanyitirire hindi ya githurano, kuona ati ona thengia wa Otuoma kurugama ari mundu kiumbe anyitire President Baru na njira nene. Aria angi magunikite na wamurani uyu na aria makoretwo magikuruhania na uteti ni hamwe na Peter Kaferia uria wari muigi kigina thiini wa kiama gia PNU na uria warugamite ta munini wa gavana Munya kaunti-ini ya Meru giti-ini kiria kiahotirwo ni Kiraitu Murugi. Norman Magaya uria watongoretie unyitaniri wa uregani ya ngwataniro ya NASA amuritwo ta mumemba bodi-ini ya Kenya Film Classification akionekana kugunika kumana na ngeithi gatagati ka President Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Ritwa ria Magaya ni riendekithitio bunge-ini ya Iala no bunge ya bururi ikiregana nake. Wamurani ni uyu Ngeni Biwot na Karaja Jega makamuro kuramata utonga uria ene matogirite ruhonge-ini rwa Unclaimed Assets na kimuikaririgetie wa tene wa kamiti ya IBC Isaac Hassan agatongoria bodi ya kuramata iganda bururi-ini. Uria wari spika wa bunge ya Senate Ekwe Thuro amuritwo ta muikaririgetie wa bodi ya ngombo cia githomo niyo HELB kuria nake mungethaniri munene wa gavana Mandago niwe Budo Tich Zedekia akiamurwo bodi-ini ya kiganda kia uthondeki wa shukari gia Chemelil ta muikaririgetie. Thiini wa ndudu ya minista ica ikuhi gucokerio guoko ni minista wa wonjorithia na iganda Peter Munya uria wari gavana wa Meru na Ababu na Mwamba mubunge uria wari mubunge wa Bundalangi. Handu-ini ha metha ya mohoro ya Kameme, ritwa riakwa ni Njuguna Wang'ang'a.